Let us pray. Oh Padre que estás en los cielos, Father, which art in heaven, tómame y utilízame take me and use me y habla a través de mí. and speak through me. Y que todos los que estemos aquí And that all of us who are here tengamos los oídos prestos para escuchar tu palabra. may hear your word. En el nombre de Jesús. In the Amén. name of Jesus, amen. Primero vamos a ver qué nos dice el diccionario bíblico acerca de qué significa la palabra perdón. First, we're going to see what the biblical dictionary says about the word forgiveness. Les leo textualmente. I read, Traducción de varias palabras hebreas y griegas the translation of several Hebrew and Greek words que tienen en común la idea de liberar a un opresor, that has in the common idea of freeing an oppressor, de la culpa y restaurar la relación personal que existía antes de la ofensa. from guilt, and to restore the original relationship that existed before the offense. Veamos qué dice la Biblia sobre el perdón. Now let us see what the Bible has to say about forgiveness. En Salmos 103:12 In Psalms 103, verse Di- 2, 12, dice, cuanto está lejos el oriente del occidente, hizo alejar de nosotros nuestras rebeliones. as far as the east is from the west, so far hath he removed our transgressions from us. En Isaías 43:25, Isaiah 43, 25, yo soy el que borró tus rebeliones por amor a mí mismo y no me acordaré de tus pecados. even I, am he that blotted out thy transgressions for my own sake, and will not remember thy sins. Jeremías 31:34, Jeremiah 31, 34. en la parte final dice, porque perdonaré la maldad de ellos y no me acordaré más de su pecado. And the last part it says, for I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. Viendo esto podemos entender que perdonar es olvidar la falta cometida y restaurar la relación que había antes de esa falta. As we look at these texts, we can see that forgiveness is to forget the offense and to restore the relationship that existed before. Creo que todos hemos escuchado la frase yo perdono pero no olvido. I believe we've all heard the phrase, I forgive, but I do not forget. Vemos que es una frase llena de mentira y de pecado. We see it's a phrase filled of lies and sin. Y no es lo que nos manda el Señor a hacer. And this is not what the Lord sends us to do. Perdonar no es perdonar y seguir acordándome de lo que me hicieron. Forgiving is not to forgive and continue remembering what they did to me. Hay que olvidar la ofensa cometida We need to forget the offense that was committed por completo, completely. ya que para perdonar realmente debemos perdonar y que y restaurar la relación anterior. Because to truly forgive, we need to pardon the person and restore the relationship. ¿Creen que si Dios se acordara de todos los pecados que nosotros hiciéramos, Do you believe that if God would remember every sin we committed, los que hemos hecho, the sins that we have committed, creen ustedes que Él hubiera muerto por nosotros? do you believe he would have died for us? ¿Creen que nos amaría tanto como nos ama? Do you believe he would love us as he does? ¿Creen que hubiera entregado a su único hijo por nosotros? Do you believe he would have given his only son for us? Es imposible que alguien que recuerde toda la maldad y las faltas que le han hecho It's impossible for a person to remember all the evil that has been committed against him, pueda tener una relación con la otra persona. can have a relationship with the other person. De esa misma nosotros no podemos tener una relación Similar way, we cannot have a relationship con nuestro hermano, nuestro padre, nuestras amistades, with our brothers, our friends, our parents, si todavía recordamos una falta cometida. if we still remember an offense that was committed. El trato hacia esa persona The treatment towards that person, a la que no hemos olvidado la ofensa, that person that we have not forgotten that offense, se vería afectado por nosotros estar recordando siempre. would be affected because we're always remembering the offense. Me parece que a los hombres se nos hace más fácil perdonar.
I believe it's easier for us men to forgive. Digo esto porque para bien o para mal a nosotros se nos olvida todo. I say this because good or bad, we forget everything. En cuanto a las mujeres, Speaking about women, creo que recordarán el día que yo dije esto. I believe they're going to remember the day in which I said this. Entonces, para bien o para mal es bueno recordar So, y es bueno olvidar. Good or bad, it's good to forgive and forget. Pero vemos que en este caso es mejor olvidar. But we see that in this case, it's better to forget. Recuerdo que mi esposa me decía hace unas semanas recordándome I remember my wife was telling me a week ago, reminding me de que una vez en una discusión que tuvimos me dejó en una plaza y se fue en el carro. that one day in a discussion we were having, she left me in a commercial mall and she drove off. Estábamos en el carro de ella. We were in her car. Yo no me acordaba de eso. I did not remember that. Pero vemos que aunque ella me perdonó, But we can see that despite she forgave me, ella no olvidaba esto. she did not forget this. Y aunque yo no siento que ella me haya hecho algo después de esto, And although I don't feel that she has done something to me after this, en cuanto tengamos una discusión, cuando tengamos una pelea, the moment in which we have a discussion, podría en nuestra mente salir a relucir las faltas que nos cometieron anteriormente in our minds, the faults that have been committed before can come up again. y de esa forma reaccionar ante la persona que nos ofende. And in that way, we react to the person that offends us. Llegaría a nuestra mente como le voy a hacer lo mismo que él me hizo la vez pasada. Thoughts like, I'm going to do the same thing he did last time, I will do it to him also. Entonces vemos que no podemos mantener esos recuerdos en nuestra mente. So we see that we cannot keep these memories in our minds. Y deberíamos hacer un esfuerzo grande por olvidar cada ofensa, por más grande que sea. And we should make an effort to forget every offense despite how big it is. Para recibir el perdón de Dios hay que hacer ciertas cosas. To receive God's forgiveness, we need to do certain things. Primero debemos confesar nuestros pecados, First, we need to confess our sins, arrepentirnos repent, y apartarnos de ellos. and turn away from sin. En Salmos 32:5 In Psalms 32:5, dice, mi pecado te declaré y no encubrí mi iniquidad. Dije, confesaré mis transgresiones a Jehová y tú perdonaste la maldad de mi pecado. I acknowledge my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sins. Primeramente debemos confesar todo. In first place, we need to confess everything. Porque aunque el Señor sepa en qué hemos pecado, Because despite the Lord knows in what we have sinned, en nuestro corazón debe existir el deseo de decirle al Señor en qué hemos fallado. in our hearts should exist the desire to tell the Lord that we have failed. Quizás en algún momento no recordemos todos nuestros pecados, Maybe at some moment we were not going to remember all of our sins, pero vemos que si no los confesamos no podremos ser perdonados. but we see that if we do not confess, then we cannot be forgiven. Como me dijo una amiga una vez, As a friend once told me, debemos ir ante Dios y pedir de rodillas que nos muestre nuestras faltas. we must go before God on our knees and show Him to access to Yes. show us our faults, Y así poder confesar cada pecado que hemos hecho. and that way we can confess every sin that we have committed. Segundo, debemos arrepentirnos del pecado. Second, we need to repent from sin. Pero no es un arrepentimiento que lo digo solamente. But this is not only an external repentance. Un arrepentimiento verdadero viene con un sentimiento de remordimiento, True repentance comes with a feeling of remorse, un sentimiento de tristeza a feeling of sadness, y de sentirse mal con uno mismo. and you feel bad with yourself. Nadie que haya cometido una falta y no tenga remordimiento consigo mismo puede arrepentirse del pecado. No one who has committed a fault and does not feel remorseful can repent from their sins.
Porque si no te sientes mal de lo que hiciste, al día siguiente vas a volver a hacerlo. Because if you don't feel bad about what you did, the following day you're going to do it again. Es fácil hacer las cosas por las cuales no nos sentimos mal. It's easy to do the things for which we do not feel guilty. Pero créanme que si por alguna razón But believe me, if for some reason mataron a alguien, you killed somebody, créanme, se van a sentir mal y no lo volverán a hacer. trust me, you're going to feel bad and you're not going to do it again. Pero si no te sentiste mal, para ti eso va a ser tan normal que vas a volver a hacerlo. But if you did not feel bad, it's going to be so normal for you that you're going to do it again. También debemos apartarnos del pecado. Also need to turn away from sin. En Proverbios 28:13 dice, In Proverbs 28:13 it says, el que oculta sus pecados no prosperará, "He that covereth his sins shall not prosper, pero el que los confiesa y se aparta de ellos alcanzará misericordia. but whoso confesseth and forsake them shall have mercy." No ocultemos lo que hemos hecho. Let us not hide what we have done. Quizás el mundo no sepa, pero Dios sí sabe. Maybe the world doesn't know, but God does know. Apartémonos y alcanzaremos misericordia. Let us step aside and we will obtain mercy. Apartarse no significa que yo me voy a ir a vivir en una montaña para no tener ninguna tentación. Stepping aside doesn't mean that I'm going to go live in the mountains to avoid temptations. Si hacemos eso, nos olvidamos que tenemos la misión de llevar la palabra a las otras personas. If we do that, we forget that we have the mission of carrying the word to other people. Apartarse no significa alejarse del mundo. Stepping aside doesn't mean getting away from the world. Apartarse es evitar ponerse en situaciones o en compañía de personas que te hagan volver a caer en el pecado. Stepping aside is avoiding situations or people that can make you fall in sin again. Digamos que un hermano se bautizó hace poco Let us say that a brother got baptized recently, y quiere cambiar realmente. and he really wants to change. En su vida anterior In his previous life, le gustaban las fiestas y bebía mucho, he used to like parties and would drink a lot. pero él oró al Señor que lo apartara del pecado y lo ayudara a tener fuerzas. But he prayed and asked God to take him away from sin and help him have strength. Él recuerda que todos los viernes en la noche sus amigos hacían una fiesta. He remembers that every Friday night his friends would do a party. Eso no se le ha olvidado, He hasn't forgotten this. pero está ahí latente en su mente que hay una fiesta ese viernes. But that thought keeps ringing in his mind that there's a party on Friday. ¿Qué debe hacer esa persona? What should that person do? Debe comprometerse con algo. He must commit to something. Debe comprometerse yendo a una pequeña iglesia He must commit going to a small group, o tan fácil como irse a dormir temprano. or as simple as going to sleep early. Lo que sea que sirva para alejarse del pecado. Whatever works to step aside from sin. Recordemos que José corrió Let us remember that Joseph ran, y asimismo nosotros debemos correr de las tentaciones. and we should run as well from temptations. Pero digamos que cayó ante la tentación But let us say that he fell to temptation. y tomó su carro y fue a la fiesta. He took his car and drove to the party. Pero recordemos que él oró al Señor para que le diera fuerza y lo apartara del pecado. But let us remember that he prayed to God to give him strength. Y ¡boom! Se le flateó una llanta en el camino. And he got a wheel that was pinched on his way. Él puede pensar dos cosas. ¿Fue una casualidad o es el Señor hablándome? He can think two things. It will either was a chance or the Lord is speaking to me. Lastimosamente pensó que fue una casualidad. Unfortunately, he thought it was chance. Se bajó, cambió la llanta y siguió su camino. He got off, fixed a tire, and continued on his way. ¡Boom! Se le flateó otra llanta. Another tire is flat. Ahora es un poco más difícil. Now it's a little bit more difficult. Ya es la segunda vez que pasa, seguido, no es algo muy común. Now it's the second time that it happens. It's not that common. Es mejor que en ese momento él se dé cuenta que es el Señor hablándole. It's better for him to realize that it is the Lord talking to him. Porque si él continúa, quizás algo peor pueda pasar. Because if he continues, maybe something worse could happen. El Señor puede utilizar cualquier forma para alejarnos del pecado, The Lord can use multiple ways to turn us away from sin. tan sencillas como esta que le acabo de explicar. As simple as what I have explained. Depende de nosotros entenderla. It depends on us to understand them. Y como vemos, puede ser algo tan sencillo como flatear una llanta, And as you can see, it can be something as simple as a flat tire,
como puede ser algo peor. or it can be something worse. Vimos que para recibir el perdón debemos confesarlo, arrepentirnos y apartarnos de él. So as we see, we need to receive forgiveness, we need to confess our sins, repent, and turn away from it. Pero hay algo más aparte de eso. But there's something else besides this. Quiero que busquen en sus Biblias en Mateo 18, 23 al 35. I'd like you to go through your Bibles to Matthew 18:23 through 35. Vamos a leer un poco de lo que es la parábola del siervo que no quiso perdonar. And we're going to read a little bit of the parable of that servant who did not want to forgive. Creo que muchos saben de esta historia y para los que no, explicaré un poco. I believe we all know the story, but for those of you who don't, we're going to explain a little bit. Era un rey que comenzó a sacar cuentas de la gente que le debía dinero. There was a king who started doing the math of the people who owed him money, Encontró uno que le debía 10,000 talentos. and he found a man who owed him 10,000 talents. El rey, viendo que el siervo no podía pagar, The king saw that the servant could not repay, ordenó venderlo a él, a su esposa, a sus hijos y todo lo que tenía. he ordered to sell him, his wife, his children, and everything he had. Pero su siervo postrado le rogaba que fuera paciente con él, que él le pagaría todo. But his servant begged him to be merciful and patient with him, that he would repay everything. ¿Qué creen que pasó? What do you think happened? El rey lo perdonó. The king forgave him. Pero no solo lo perdonó y le dijo que pagara poco a poco, le perdonó el total de la deuda. Not only did he forgave him and told him to pay little by little, but he forgave the debt in its total. Así hace el Señor con nosotros. That's what the Lord does with us. El siervo perdonado fue y encontró un consiervo de él que le debía dinero también. The forgiven servant left, and he found a colleague who also owed him money. Pero él no actuó de la misma forma que el rey actuó con él. But he did not act the same way that the king acted with him. En el versículo 28 dice, In verse 28, it says, agarrándolo lo ahogaba diciendo, págame lo que me debes. and he laid hands on him and took him by the throat, saying, Pay me that thou owest. Vemos la diferencia de cómo él le fue a cobrar a su consiervo, de cómo le cobraron a él. We see how he went to collect his money to the servant, and how the king collected it. La forma de él fue violenta. His manners were very violent. Su consiervo le rogaba que le perdonara la deuda, que tuviera paciencia, que él se la pagaría. His colleague was begging him to be patient with him, to forgive him the debt, because he would pay him back. Pero este no quiso, sino que lo echó a la cárcel hasta que pagara el total de la deuda. But the servant did not want to, and he threw him in prison until he paid the debt in total. Él no tuvo ningún tipo de misericordia He didn't have any type of mercy con su consiervo with his colleague, como lo tuvo el rey con él. as the king had with him. Las personas que estaban alrededor viendo todo se entristecieron y le fueron a contar al rey. The people who were around were very sad, and they went and told the king. El versículo 32 dice, Verse 32 says, entonces llamándolo su señor le dijo, siervo malvado, toda aquella deuda te perdoné porque me rogaste. Then his lord, after that he had called him, said unto him, O thou wicked servant, I forgave thee all that debt, because thou desiredst me. ¿No debías tú también tener misericordia de tu consiervo como yo tuve misericordia de ti? Shouldn't thou also have had compassion on thy fellow servant, even as I had pity on thee? Vemos que la frase de haz lo que quieras que te hagan no fue aplicada aquí. We see that phrase, do unto you what you like, was not applied here. El siervo no tuvo misericordia de su consiervo cuando a él sí le tuvieron misericordia. The servant was not merciful to his colleague or fellow servant when the king had mercy with him. El Señor, el rey, lo entregó a los verdugos hasta que pagara toda la deuda que había sido perdonada anteriormente. And the king gave him unto the tormentors until the debt was paid in full. Y en el versículo 35 dice, And in verse 35 it says, así también mi Padre Celestial hará con vosotros, si no perdonáis de todo corazón cada uno
a su hermano sus ofensas. So likewise shall my heavenly Father do also unto you, if ye from your hearts forgive not every one of his brothers your trespasses. La parábola es muy clara en cuanto a su mensaje. The parable is very clear in its message. Está en nosotros entenderla y aplicarla, It lies in us to understand it and apply it, o simplemente dejarlo pasar sabiendo las consecuencias fatales que tendrá. or simply let it go, understanding the consequences that it will have on us. Es como decir que nos gusta pedir favores, pero a la hora de que nos pidan un favor encontramos mil excusas. It's like saying we like to ask for favors, but when somebody asks a favor of us, we find many excuses. Cuando al siervo, su consiervo fue a pedirle perdón, When the fellow servant went to ask for forgiveness, el orgullo de él entró en acción. the pride of the other servant came into action. Vemos que en ese momento él pudo pensar, no lo voy a perdonar porque me la va a hacer de nuevo. We see he could have thought that he didn't want to forgive him, but he could do it again. Muchas cosas nos impiden perdonar. Many things keep us from forgiving. Pensamos que perdonar es símbolo de debilidad. We believe that forgiving is a sign of weakness. ¿Alguien piensa que el Señor es débil? Any of you thinks that the Lord is weak? Bueno, perdonar no es de débiles. Forgiving is not a weakness. Perdonar es amor. Forgiving is love, Y debemos amar a nuestros hermanos. and we should love our fellow brethren. Olvidamos que para que alguien venga a pedir perdón, We forget that for someone to come and ask for forgiveness, esa persona debe dejar de lado su orgullo. that person must leave aside their pride. ¿A quién aquí se le hace fácil pedir perdón? For whom it's easy to ask for forgiveness? Veo que a nadie. No one. Perdonar es dejar tu orgullo de lado y reconocer que has cometido una falta. Forgiveness is leaving your pride aside and recognizing you've made an offense. Nunca queremos aceptar las faltas que cometemos. We never want to accept or acknowledge the faults that we commit. Muchas veces buscamos excusas para así tratar de maquillar lo que hicimos. Many times we look for excuses to hide what we did. Yo recuerdo algo que me pasó con una amiga mía hace muchos años atrás. I remember something that happened with a friend some years ago. No la perdoné. I did not forgive her. No la perdoné porque ella dijo algo que no debía decir a una persona. I did not forgive her because she said something to another person that she should have not said. Y por causa de eso, And because of this, esa persona no me hablaba. this person would not speak to me. Esa persona es Johanny, en ese momento éramos amigos. That person is Johanny. At that moment, we were friends. Pero mi amiga intentó de 1,000,000 de formas pedirme perdón y hacerme entrar en razón que ella no lo había hecho. But my friend tried in a million ways to ask for forgiveness. Imagínense, fueron años. Imagine, years went by. Una amiga mía muy querida de toda la escuela. A good friend from school. Y yo en mi orgullo no quise perdonarla. And in my pride, I did not want to forgive her. Vemos qué hubiera pasado si en ese tiempo yo me hubiera muerto y no le hubiera perdonado. Do you see what would have happened if I did not forgive her? Yo la perdoné después. I forgave her afterwards. Y lo peor de todo fue que me enteré que ella no lo había hecho. And what was worse is that I found out she did not do it. ¿Cómo creen que me debí sentir yo? How do you think I felt? Desperdicié años de amistad por simple orgullo. I wasted years of friendship due to pride Cuando ni siquiera yo tenía la razón. when I didn't even have the reason. Y eso es lo que hace el orgullo con nosotros. And that's what pride does with us. Perdí años de amistad con una querida amiga. I lost years of friendship with a good friend. Podemos perder años de relación con nuestros padres, We can lose years of relationship with our parents, nuestros hermanos, nuestros amigos. our brothers, our friends. Y no vemos que el daño que estamos haciendo no es a la otra persona, es a nosotros mismos. And we do not realize that the damage we're making is not to the other person, but to ourselves. Es tan triste pensar que
que yo soy fuerte porque no te perdono. It's so easy to think that I am strong because I do not forgive you. Oh, it's sad to think that I am strong because I don't forgive you. Y demostrar ante el mundo que yo soy un hombre de palabra y no me echo para atrás. And show the world that I am a man of word and I do not step back. Vemos que debemos perdonar a nuestros hermanos, We see that we need to forgive our brethren, pero ¿cuántas veces debemos perdonarlo? but how many times should we forgive? En Mateo 18, 21, 22 In Matthew 18:21 through 22, dice: it says, entonces se le acercó Pedro y le dijo: Señor, ¿cuántas veces perdonaré a mi hermano que peque contra mí? Then came Peter to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? ¿Hasta 7? Till 7 times? Jesús le dijo: no te digo hasta 7, sino aún hasta 70 veces 7. Jesus said unto him, I say not unto thee until 7 times, but until 70 times 7. 490 veces debemos perdonar a quien nos pide perdón. We need to forgive 490 times. No son 490 perdones a lo largo de la vida. These are not 490 instances of forgiveness throughout our lifespan. Son 490 perdones a cada persona. These are 490 forgiveness to each person. ¿Alguien podría llevar la cuenta de esto? Can somebody count this? Sería tan tedioso tener una cuenta de cuántos perdones hemos pedido y quizás las faltas que hemos perdonado. It would be such a burden to count each of the times that we have offended someone. Pero ahí no estaríamos haciendo lo que nos manda el Señor a hacer, que es olvidar. But we wouldn't be doing what the Lord tells us to do, which is to forget. Llevar la cuenta de los perdones que hemos dado significa recordar cada falta que nos han hecho. Counting each time we have forgiven someone it means we have not forgotten. Este es un número meramente simbólico. This is only a symbolic number. Esto no es algo real que debe ser así. This is not real, that it has to be this way. Jesús le dijo ese número para que vea la cantidad enorme que tiene que perdonar. Jesus simply used this number to show the magnitude of forgiveness. No hay un número finito para el perdón. There's not a finite number for forgiveness. Así como Dios no tiene un número finito para perdonarnos a Just as nosotros. God does not have a finite number to forgive us. ¿O acaso creen que no han pasado los 490 perdones? Or do you believe you haven't gone over the 490 forgiveness? Yo creo que yo los he pasado. I believe I've gone over. Y en la 491 Dios me perdonó nuevamente. And at the 491, God forgave me again. Amén por eso. Amen to that. El perdón no es asunto de matemática ni de reglas o leyes. Forgiveness is not a matter of math or rules or laws, Sino de actitud. but of attitude. El que alberga la idea de que en algún momento futuro no perdonará a alguien He who has the idea that in a future moment will not forgive someone está lejos de conocer el verdadero perdón, is far from knowing true forgiveness, aunque pueda parecer que está perdonado. although he may seem to be forgiven. Ahora muchos pueden pensar que sí, debemos perdonar a todos, debemos perdonar todo, pero otros pensarán Now, many may believe that they can forgive everyone, but others que hay cosas difíciles de perdonar. may believe that there are difficult things to forgive. ¿Qué pasa si mi pareja me es infiel? What happens if my spouse is unfaithful? ¿Qué pasa si un criminal mata a un ser querido mío? What happens if a criminal kills a relative? Hay tantas cosas que pensaríamos que es difícil de perdonar. There are so many things that could be difficult to forgive. Yo creo que es cierto. I believe it's true, Yo creo que es cierto, pero el Señor perdona toda ofensa. but the Lord forgives every trespass. El Señor no dice, este mintió, vamos a perdonarlo ya. The Lord doesn't say, well, this one lied, let us forgive him now. Este otro mató, todavía no lo voy a perdonar. This other one killed, I'm not going to forgive him yet. El perdón de Dios es inmediato siempre que lo confesemos y pidamos perdón. God's forgiveness is immediate as long as we confess and ask for forgiveness. Pero nosotros no somos Dios, ¿verdad? But we are not God, right? Pero ¿a quién nos debemos parecer?
but who should we resemble? En Efesios 5:1 dice, Ephesians 5:1 says, sed pues imitadores de Dios como hijos amados. be ye therefore followers of God, or imitators of God as their children. Debemos imitar a Dios en todo, y eso incluye el perdón. We should imitate God in everything, and that includes forgiveness. Claro, es difícil perdonar a alguien que mató a tu hijo, Of course, it's hard to forgive somebody who killed your son, pero no es imposible. but it's not impossible. El Señor todo lo puede. The Lord can do anything. Y si no puedes perdonar, busca en tu corazón la forma de hacerlo. And if you cannot forgive, search in your heart for the way to do it. Si no puedes, ora al Señor para que te dé esas fuerzas para perdonar. If you cannot, then ask the Lord to give you the strength to do it. Pero no te quedes sin perdonar al que te ofendió. But do not stay without forgiving the person who offended you. Es fácil decirlo, It's easy to say, un poco más difícil hacerlo, harder to do it, pero debemos esforzarnos en todo, señores. but we must make an effort in everything. Si no tienen todavía ganas de perdonar, If you still don't feel like forgiving, quiero que leamos nuevamente la lectura bíblica para el día de hoy. I want us to read once again our scripture reading En Mateo 6, 14, 15. in Matthew 6:14 and 15. Por tanto, si perdonáis a los hombres sus ofensas, For if you forgive men their trespasses, os perdonará también a vosotros vuestro Padre Celestial. your heavenly Father will also forgive you. Perdona y serás perdonado. Forgive and you will be forgiven. Pero si no perdonáis sus ofensas But if you forgive not their trespasses a los hombres, to men, tampoco vuestro Padre os perdonará vuestras ofensas. neither will your Father forgive your trespasses. No quiero que se asuste con esto. I don't want you to get scared with this. Hay más. There's more. El que no está dispuesto a perdonar a otros no merece recibir el perdón. He who is not willing to forgive others is not worthy of receiving forgiveness. Esperar de otros lo que uno no está dispuesto a hacer es la esencia del egoísmo y el pecado. Waiting for others to do what one is not willing to do is the essence of selfishness and sin. Si Dios perdonara al que no perdona, If God forgave he who does not forgive, estaría condonando su falta y le estaría dando lo que éste en realidad no quiere. he would be condoning their fault and would be granting what this person doesn't truly want. Dios no podría perdonar a tal persona God could truly not forgive such a person y ser al mismo tiempo leal a su carácter justo. and at the same time be loyal to his just character. Solo cuando estamos en armonía con nuestros prójimos, Only when we are in harmony with our brethren, podemos estar en armonía con Dios. we can be in harmony with God. Los quiero dejar con este mensaje final, I want to leave you with this final message, diciéndoles que confesemos nuestros pecados, saying, let us confess our sins, arrepintámonos, let us repent, apartémonos del pecado let us step away from sin, y no olvidemos perdonar, and let us not forget to forgive. pero perdonemos y olvidemos. But let us forgive and forget. ¿Cuánto? How much? Cuantas veces sea necesario. As many times as needed or possible. Y si no puedes perdonar, And if you cannot forgive, ora al Señor y pide fuerzas para hacerlo. pray and ask the Lord to give you strength to do it. Y recuerda And remember que si no perdonas, así mismo el Señor hará contigo. that if you do not forgive, the Lord will do the same with you. Feliz sábado. Happy Sabbath.